Ce matin j'ai pas les mots, c'est difficile. Les réponses à tes questions, je ne les ai pas. Moi aussi j'ai peur du temps qui file. Et le passé ne nous aide pas. Tant de soi, on ne se parle pas. On oublie tout, on recommence là. Si on disait qu'on a le temps, qu'on rêve encore, pas comme les grands. Si on pensait comme des enfants, qu'on est plus fort, le dire vraiment. Je ferai tout pour te retenir, et si tu tentes de soutenir, j'ai dit le meilleur et le pire, je ne jouerai pas. Si on disait